Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wala haula wala quwwata illa billah ma ba'ad. Di antara suka duka yang dilalui oleh Baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah di mana beliau harus kehilangan orang-orang yang beliau cintai. Orang-orang yang selama ini menghibur Membantu dakwah Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam menyebarkan agama Islam, yaitu wafatnya istri yang tercinta, ibu kita Khadijah radhiyallahu taala anha. Begitu pula disusul dengan wafatnya paman Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam yang bernama Abu Talib. Ditambah pula dengan uh, diusirnya Rabi Sallallahu Alaihi Wasallam ketika menyebarkan syiar Islam, menyampaikan risalah agama Islam ini kepada masyarakat yang berada di kota Taif. Begitu sedih, begitu pilu, begitu tersayat hati Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sehingga dengan itu pula Allah Subhanahu wa taala menghibur baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan diadakannya perjalanan berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala yang disebut dengan Isra dan Mi'raj. Isra adalah perjalanan malam yang dilalui oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam dari Masjidil Haram ke Masjid Al-Aqsa yang berada di Palestin. Perjalanan malam yang hanya ditempuh dalam satu malam. Perjalanan malam yang uh, Nabi sallallahu alaihi wasallam berangkat menggunakan kendaraan hewan yang bernama buruk. Buruk ini adalah hewan yang lebih rendah daripada bigol dan lebih tinggi daripada himar atau keledai. Nabi sallallahu alaihi wasallam berangkat dari Masjidil Haram ke Masjid al Aqsa bersama Malaikat Jibril. Di tengah perjalanan, Malaikat Jibril mengkabarkan, memberikan ilmu banyak peristiwa-peristiwa yang dilalui oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sesampainya Masjidil Haram, Nabi sallallahu alaihi wasallam salat dua rakaat. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam diajak oleh Malaikat Jibril berangkat menuju ke langit yang disebut dengan mi'raj. Isra adalah perjalanan malam dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, adapun Mi'raj adalah naiknya ke langit. Peristiwa ini tertuangkan di dalam surah Al-Isra. Allah Subhanahu wa taala berfirman, Subhanalladzi asra bi'abadihi laila minal Masjidil Haram ila al-Masjidil Aqsa alladzi barakna haulah linuriyahum min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Maha suci Allah yang telah memberangkatkan hambanya yaitu Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ruh dan jasad. Sebagian kaum muslimin mengatakan Isra dan Mi'rajnya Rasul sallallahu alaihi wasallam adalah dengan ruhnya, bukan dengan jasad. Ya. Namun kita katakan jika perjalanan tersebut hanya dengan ruh, maka tidak ada yang istimewa. Ya, seperti kita bermimpi kita pergi ke suatu tempat yang sangat jauh. Ya. Atau kita bermimpi pergi ke Mekah. Jika hanya dengan ruhnya saja maka tidak ada yang istimewa. Dan di orang-orang kafir Quraisy tidak akan mengingkari jika yang berangkat hanya ruhnya saja. Namun dengan ayat tersebut bi'abdihi dengan hambaku kata Allah subhanahu wa ta'ala artinya dengan ruh dan jasad. Dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa yang berada di Palestine. Alladhi barakna hawla yang Allah berkahi sekitarnya linuriyahu min ayatina untuk menunjukkan bagaimana agungnya kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Sungguh Allah Maha mendengar lagi Maha melihat. Nabi sallallahu alaihi wasallam berangkat ke langit. Di setiap pintu langit berjumpa dengan malaikat. Kemudian berjumpa dengan para nabi yang berada di setiap pintu langit. Dan akhirnya Allah, Rasul sallallahu alaihi wasallam berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala di Sidratul Muntaha. Ketika itu Allah perintahkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam suatu ibadah yang sangat agung. Saking agungnya ibadah tersebut, Rasul sallallahu alaihi wasallam harus menjemputnya langsung berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Beda dengan syiar-syiar agama yang lain, syariat-syariat agama Islam yang lainnya. Allah perintahkan, Allah ajarkan ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam berada di bumi, Namun ketika syiar Islam yang satu ini Rasul sallallahu alaihi wasallam harus berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Ini menunjukkan betapa besarnya, betapa pentingnya syariat yang akan diemban oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam, yaitu perintah salat. Sebagian kaum muslimin banyak dari kita yang merayakan peristiwa Isra dan Mi'raj. Ya, mengenang hari besar, hari yang begitu bersejarah. Memang perlu kita kenang. Namun yang paling penting daripada itu adalah substansi daripada peristiwa Isra dan Mi'raj tersebut yaitu salat. Apa guna kita merayakan namun ternyata kita tidak melaksanakan perintah salat tersebut. Sama halnya dengan seorang yang mengaku cinta dengan ibunya, merayakan hari ibu, namun ternyata ibunya tidak ia taati. Orang tuanya masih menangis melihat perangainya, Beda dengan seseorang yang tidak koar-koar saya cinta ibu, love mom atau yang lainnya namun perintah ibunya dia taati, ia tidak pernah menyebabkan uh, menyebabkan ibunya menangis dan yang lainnya itu tentu yang diharapkan. Begitu pula ketika peristiwa Isra dan Mi'raj ini subtansinya adalah melaksanakan perintah salat. Rasul sallallahu alaihi wasallam harus menjemputnya langsung berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Peristiwa Isra dan Mi'raj mengajarkan kepada kita bahwasanya Allah Subhanahu wa taala berada di atas arsy. Allah berada di langit. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Tauhah, Ar-Rahmanu 'alal arsy istawa. Allah Subhanahu wa taala yang Maha Pengasih dan Penyayang beristiwa di atas arsy. Jangan pernah kita menganggap Allah berada di mana-mana. Jangan pernah kita menganggap Allah tidak di atas, tidak di bawah, tidak di depan, tidak di belakang. Karena hal ini menyalahi Al-Qur'an, menyalahi hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dan menyelisihi pendapat para ulama yang mengatakan bahwasanya Allah beristiwa di atas arsy. Ahibati fillah rahimakumullah. Singkatnya, Nabi sallallahu alaihi wasallam mendapatkan titah 50 kali salat, 50 waktu. Kemudian Nabi Musa mengatakan mintalah keringanan kepada Allah hingga akhirnya mendapatkan lima, lima waktu. Itu pun Nabi Musa AS juga menyarankan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk meminta meminta keringanan kepada Allah. Terbukti ya, lima waktu pun masih berat. Kita rasakan di sebagian umat Islam masih berat melaksanakan solat lima waktu. Ya, kan tapi perlu kita sadari perkara solat adalah perkara yang sangat penting rukun Islam yang paling penting setelah mengucapkan syahadat. Tidak ada pembeda antara muslim dan kafir kecuali salat. Apa beda kita dengan orang-orang non-muslim, orang-orang kafir? Ketika azan dikumandangkan, kita masih berada di rumah. Ketika azan dikumandangkan, kita masih sibuk dengan kehidupan duniawi kita. Apa beda kita dengan mereka? Maka Rasul sallallahu alaihi wasallam mengatakan bainal kufri wasyirki tarkus salah pembeda antara muslim dan orang kafir adalah salat. Faman tarakaha faqad kafar. Barang siapa yang meninggalkan salat, maka dia telah keluar daripada agama Islam. Maka penting bagi kita kaum muslimin rahimakumullah untuk senantiasa menjaga salat karena substansi dari peristiwa Isra dan Mi'raj adalah agar kita menghargai menjaga salat karena Rasul sallallahu alaihi wasallam pun sangat memperhatikan salat. Bahkan beliau SAW mengatakan, Waju'ilat kurratu aini fissalah. Dijadikan sesuatu yang menyebabkan hatiku tenang, yaitu adalah solat. Bukan solat menyebabkan hati kita sempit. Bukan solat menyebabkan kita lalai dan semacamnya. Justru dengan solatlah menyebabkan hati kita tenang. Ala bidhikirillahi tatma'innul kulub. Ketahuilah dengan mengingat Allah, hati akan tenang. Wa aqimish sholata lidzikri dirikanlah salat untuk mengingat Allah Subhanahu wa taala barang siapa yang salat namun hatinya masih lalai masih ada rasa malas di dalam uh, jiwa dan raganya maka naudzubillah bisa jadi ini indikasi sifat-sifat munafik Allah Subhanahu wa taala mengatakan indikasi orang munafik adalah sholati, kusalah, nas, wa idza qamu ilash sholati qamu nas yuraunannas wala yadzkurunallaha illa qalila di antara ciri-ciri orang, -ciri orang munafik ketika mereka melaksanakan solat. Wa idha qawmu ila solati qawmu kusala. Jika mereka berdiri melaksanakan solat, qawmu kusala. Berdiri dalam keadaan malas. Kedua yura'unan nas riya. Jika dilihat baru dia solat. Jika dilihat baru memperindah solatnya. Kemudian yang ketiga. Wa la yadhkurunallaha illa qalila. Tidak mengingat Allah dalam solatnya kecuali sedikit sekali. Apakah ciri-ciri tersebut ada dalam diri kita? maka kita berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala daripada sifat-sifat munafik. Kemudian singkatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam turun, kemudian turun kembali kepada ke Palestina, ke Baitul Maqdis, kemudian mengimami para anbiya melaksanakan salat dan Nabi sallallahu alaihi wasallam kembali menggunakan buruk dan kembali ke kota Mekah yang berada di Arab Saudi, kembali ke Masjidil Haram. Banyak dari orang masyarakat ketika itu mengingkari peristiwa Isra dan Mi'raj. Abu Jahal, Fir'aunnya umat ini, memanfaatkan peristiwa ini untuk mencela Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini momen untuk agar orang lain menjauh daripada agama Islam. Dan ternyata peristiwa tersebut juga menyebabkan umat Islam ragu dengan risalah Nabi sallallahu alaihi wasallam akan tetapi datang sahabat yang kokoh imannya yaitu Abu Bakar As-Siddiq yang ia mengatakan jika Nabi sallallahu alaihi wasallam telah mengatakan demikian saya percaya maka Abu Bakar mendapatkan gelar As-Siddiq orang-orang orang yang membenarkan Nabi sallallahu alaihi wasallam semoga dari peristiwa Isra dan Mi'raj ini kita mendapatkan pelajaran bahwasanya pentingnya mengimani apa yang disampaikan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam meskipun perkara gaib meskipun belum nampak di depan mata kita. Karena bukti syahadat asyhadu al asyhadu anna Muhammad Rasulullah adalah ta'atuhu fi ma amar, mentaati apa yang diperintahkan Rasul. Wa tasdiqu fi ma akhbar, mempercayai, mengimani apa yang dikabarkan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kemudian ijtina bu ma anhu wa zajar, menjauhi apa yang dilarang. Wa alla illa bima syara' dan tidak beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala kecuali melalui metode yang telah diajarkan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam. Semoga yang sedikit ini bisa bermanfaat kepada kita. Hadza wa sallallahu ala nabina Muhammad wa alihi wa wasallam. warahmatullahi wabarakatuh.